cawnpi kan duhmi hna cu Baibal caan ṭhen ning ti kha kan tlangtar a si. A biapi bik in kan ruah dingmi cu Jesuh a rat tikah hin vawlei hi zeitindah um lai timi hi Baibal nih zeiti set in dah hi kong hi a chim ti hi tutan ah hin ruahṭi dingin ka timi si. Pathian ṭihzah an van dir ta hna usih law mu. Hramthawknak zong thlan cam cang ko nain van ka zul ta u law zaangfahnak tein. Kuat hnih Timote dal thum caang 16. Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Thla ka cam ta lai. Aw thiangmi ka Pa, na dawtmi hna he nangmah caah an thleidanmi hmun theng te na kan tonter ṭhan i hi leicung ah Jesuh Khrih a rat tikah vawlei ah hin zei thil dah um lai timi na bia hmangin kan zoh laimi ah hin na lamhruainak kan herh. Na biatak a sining in a theitu le nunnak in a cohlang a nunpitu kan si khawh nakhnga nangmah bawmhnak kan herh caah na kut ah kan i chaan. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai mu. Aw ka chim bantuk khan kan i tinh bikmi cu mah hika vailamtahnak kan hnung le kan cawng i khari khan mah hi zaangfahnak caan hi a kal lengmang i atu cu thong hnih dengmang zaangfahnak caan hi kan kal cang i Cuticun Jesuh Khrih a ra lai. Jesuh Khrih a rat tikah hin zeitindah vawlei hi a um lai? Jesuh rat hi vawlei dongh si maw? Caan dongh hna si maw? Timi zong kha kan zoh chih dingmi cu a si i a biapi bik in kan zoh dingmi si. Asinain cu kan zoh lio ahcun hika lei kam hi tlawmpal te van zoh chih kha a ṭha lawlaw in ka thei i hika lei hi BC tiah Mirang nih an timi mu BC B cu before si i C cu Christ Khrih chuah hlan kum 4000 kha BC caan i kum 4000 si ti si. Cu kum 4000 ahcun zei bantuk chan dah a rak liam timi kha Bible chan ṭhen ning kha tlawmpal tein Biakam Hlun kha kan zoh ta hna lai. Hika Evi le Adam ka ser i Pathian nih Eden dum ah a chiah hna i chia le ṭha thleidannak thei an ei hlan kha zeitluk sau dah a si? Ahohmanh nih an thei lo. Cucaah theih lomi caan kha a si kha hi. Ahohmanh nih an thei lo. Bible ah kan theihmi cu chiaṭha thleidannak thei an ei hnuah Pathian nih Eden dum in a ṭhawl hna i chungkhar an van dir i cu ri bak cun caan hi rel a si. Adam kum zong kha Bible nih a chim colh. kum 930 a si ah a thi. Te kha a kum kha rel colh si i cucu Eden dum in ṭhawl a si hnu i kan caan aa thawkmi a si. Khatikhan Adam tefa hna kha vawlei cungah an van kar i zei thil dah a cang timi Baibal nih a chimmi cu Genesis a ngan paruk in pahra tiang kan hnunglei i khamnak kong kan cawn zong a tlawmpal te kan zoh kha mu. Mah khakha Noe chan ti si. Mah cucu vawlei Bible Biakam Hlun i a hmasa bikmi chan timi a rak liammi cu Noe chan tiah min a bunh i cu Noe chan cu zeiindah a dongh ti ahcun hika hin tilian a tlung hi hika zawn te hi tilian a tlung i Noe chan cu a dongh i cuticun a chan hnihnak kha aa thawk. Cu zeidah si tiah cun Noe fapa pathum nih vawlei cungah minung an van hrin tikah kha hna nih khan zeidah an tuah tiah cun a si khomi simi cu kan pu Noe chan ah tilian a tlung i mi vialte thah hna. Tilian a tlun ṭhan sual a si ahcun tilian nih kan thah nak hnga lo ti zong cu an khuaruahnak ah a um kho i Baibal nih cun kan min kan thanter lai an ti. Vantawng khin khuapi kan ser lai ti kha a si. A min ah Babel. Babel lung an rual. Mah kha kha a chan hnihnak Babel lungrual chan timi kha Baibal nih a theihngalhmi chan a si. Mah cu Pathian nih zeidah donghter tiah cun holh a thlen. Chan a dongh ah hin thil pakhat khat hmangin Pathian nih chan hi a donghter i chan thar kha a chuahter timi kha kan hmuh i tilian holh a danter kha a chan hnihnak a dongh. Cuticun kha Babel lungrual i an holh aa dan hnu khan vawlei cung an i ṭhek dih minung kha. Vawleicung minung ahohmanh nih sertu Pathian an thei ti lo. Cucaah cun holh ai dannak lawng si lo i milem siasal biakhram an thawknak zong a si ti kha kan chim cang kha philh hlah law kan rak cawn cang kha. Cuticun vawleicung ai thiam law Vawleicung minung pakhat hmanh nih sertu Pathian an theih lo lio ah khan Pathian nih a sermi cu a philh lo. Annih nih an thei lo nain Pathian nih cun a theih hna i cu ruangah cun mipa pakhat a kawh i a min ah cun Abraham an ti. Cu ruangah Biakam Hlun a chan thumnak hi Abraham chan ti si. Cuticun ram a pek. Na ram, na rualchan, na pa inn chuahtak law ram kan pekmi ah kal, a ti i cuticun Abraham nih cun khuazei lei dah ka kal lai, khuazei dah Pathian nih a ka pekmi ram cu um ti zong kha a hngal lo nain Hebrews kuat kan relnak ah cun a kalnak ding hmanh hngal loin ai thawh colh ti kan hmuh i Abraham nih Pathian a zumh ning cu khuaruahhar bak si. Aa thawh colh ko. Cucun Kanaan ram a phan i fapa a pek i cuticun Isak, Isak nih fapa Jacob, Jacob nih fapa 12 nei hna i cucu Pathian miphun ti an hung si. Cu Abraham chan cu zeitindah a dongh kan ti ahcun Kanaan ram a rak luhka i biakṭheng a tuah lio ah khan zanlei ah Abraham cu thu hluahmah in aa hngilh i cu lio ah Pathian i bia ruahmi cu na tefa hna cu an ram si lomi mi ram ah kum 400 sal an tang lai tiah a rak chimhmi kha a tling i Abraham chan a donghnak cu Egypt saltannak he saltannak khan a dong. Cuticun a chan linak Biakam Hlun ah a hung chuak i cucu tiah cun cu Egypt saltangmi hna cu Moses hmangin a hruai hna i cuticun Biakam ram ah Kanaan ah a luhpi hna i nawlbia a phunphun 613 Moses hmangin cu hnu ah lungtla ṭialmi Nawlbia pahra tiah kan theihmi kha khakha Pathian nih a pek i a min ah nawlbia chan timi kha si. Le cuticun hi chan ah hin Pathian nih a sermi minung hi a philh bal lo khi. Vanmi hmang in maw, mi hmang in maw, pakhatkhat hmang in maw aa lang tawn. Asinain Pathian cu caan leng ah a um i caan chung a um lo. Tikin caan leng a um, minung cu caan chung a um i Pathian cu caan leng lei a um. Asinain kha Ruah awk a tlak bakmi cu cu caan leng a ummi Pathian cu caan chungah a rak lut i cucu Pathian minung ah ai cangmi Jesuh Khrih kan rak cawn cang kha philh hlah u. Mu Khrih vailam misual khamnak kong kan cawn lio ah Israel mi hna nih hin Rom cozah uk kha a simh tuk cang hna. An do ah le an tei lo. Cu ruangah vampang ah an va kal i an ṭap. Ṭahnak vampang timi hna hi zei ruang dah si ti ahcun Rom cozah uknak kha an duh lo tuk nain an tei kho ti lo. A lam um ti lo. Cu ruangah cun Pathian sin an au i vampang an ṭap i Messiah kan pe ti an au i. Cuticun Messiah cu Pathian nih a pek hna i vawlei ah a ra i Jesuh cu ngaknu thiang Mary hrinnak in a ra. Cuticun hi nawlbia chan hi zeitindah a dongh kan ti si ahcun Messiah cu a pek ko hna nain a pekmi hna nih an rak duh lo. Zaangfahnak tein Bible kha van zoh ta u law. Thawngṭha Johan dal khat caang hlei khatnak kha hun rel ta hmanh u. Thawngṭha Johan dal khat caang hlei khatnak kha Kan hmuh dih si ahcun kan nih la man rel tuah sih. Khat, nih, thum. Kha amah ram ah a ra. A mi le hna sinah a ra. A mi le hna simi amah ram a simi nih an cohlang duh ti lo. Cu ruangah cun kan cawn cang kha. Pilate sin hna an kalpi. Anmah nih a sualnak an kawl an hmu lo. Pilate sin an kal Pilate zong a sualnak a hmu ti lo. A donghnak Pilate nih voi thum tiang ka thlah lai ti. Sinan na thlah ahcun Caesar hawi na si lai lo ti tikah a ngamh ti lo Pilate nih khan vailam ah tahter hna kha zoh hmanh khi hi vailam an tah. Mah hi vailam an tah bak hin zaangfahnak nawlbia chan cu a dongh cang. Vailam bak in nawlbia chan hi a dongh. A ruang kan theih a hau i zaangfahnak tein Hebru dal riat caang 13 kha van rel ta hmanh u. Hebru dal riat caang 13. Hebru dal riat caang 13. Mu di maw? Mu di ahcun rel u sih. Khat, hnih, thum. Lehning kha tlawmpal te cu ai dang deuh i kei ka leh ning in ka van rel ve lai i kha van ka zul mu a hmanak tein biakam thar tiah a ti caah Biakam hmasa kha cu a hmang ti lo. Biakam thar tiah a ti caah biakam hmasa cu a hmang ti lo ti. Biakam hmasa timi cu biakam hlun ti kha si. Biakam thar. Biakam thar timi hi zei set dah si nan thei maw? Biakam thar timi zei set dah si? Bawipa zanriah na nei lengmang ko lai ka zumh i Bawipa zanriah petu nih khin a rel tawnmi le a chim tawnmi kha zeidah a si? Changreu kong ahcun hi ka pum nan ca ka khuaimi si. Misurhang te zei an ti tawn? Oh, oh, kha. Biakam thar timi cu Jesuh thisen a luangmi kha. Amah Jesuh nih hihi i lak law ding u, sual ngaihthiamnak ca i biakam thar a si. Khakha Lai Baibal ah a rak um fawn lo i sorry ngai ngai si. Zeiruang ah Lai Baibal kha bantuk kha a um tel hnga lo aw a caan caan ahcun ka ti. Ka lung a ṭhat lonak hi um tawn i a zei khom selaw Bible lettu ka si tikah hin Bible kong a caan caan ah ka tenh tikah hin kan khuaruahhar hlah u law Lai Bible hi Mirang an lehnak hi hi a tawinak in chim an rak liberal tuk i Lai Bible thiang an lehnak Mirang Bible a lettu hi liberal ngai an rak si. Jesuh thisen luannak zeihmanh ah a rel lomi an si caah thisen timi hi voi 14 bak Biakam Thar ah an rak thlau i a thisen chim duh loin a thihnak tiah an thlen cu. Cucaah cun Biakam Thar timi hna kha van zoh law ko si mu. Mah thai cauk kha van zoh law. Mathai 26, 28 kha van rel hnik u. Nan hmuh ahcun Mathai 26, 28 kha nan hmu maw? Nan hmuh ahcun zaangfahnak tein van rel hnik u. Khat, nih, thum. Oh, thar ti um maw? Thar timi biafang kha a um lo cu. Ka van rel hmanh lai. Zeitintiah hihi mi tampi sual ngaihthiamnak caah a chuak hngami ka thisen in biakam thar a si. Thar timi biafang kha Lai Baibal a um lo. Kha mak ngaingai ka timi cu zei ruangah dah hi tluk in a biapimi biafang hi Lai Baibal he kaa zawn ti um hnga lo aw. Biakam thar timi cu Jesuh nih a thisen kha a si. Cu ruangah cun mah hi vailamtah ri bak khin biakam thar cu chuak i biakam hlun nawlbia kha a dong i Cuticun Jerusalem zong kha a rawk colh i AD 70 ah tu tiangin Jerusalem khua ah temple a dir ti lonak kha a si i cuticun Biakam Hlun nawlbia chan cu vailamtahnak in aa dong i cuticun Biakam Thar timi zaangfahnak caan cu ai thawk i a kal lengmang i atu khi khika tiang hi ka phakter khi. Tuzaan ah hin fiang tein kan theih ding cu Biakam Hlun zongah chan hi a rak dong. Asinain vawlei a dong lo. Biakam Thar zongah hi zaangfahnak caan hi a dongh ve te lai i vawlei cu dong lai lo. Cucaah cun Jesuh rat timi hi zei set dah a rak si? A rat tikah hin zeidah um lai? Timi hi a biapit tuk caah hi caan karlak ah hin ka van i tenh i thaizan cun a van i peh deuh lai i mu thaizan kha cu zanlei suimilam pakhat si lo mu kha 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 kan cun subject dang ah kan kal lai tu zan hi caan karlak ka van i tenh tikah hin mah hihi kan theih ah a biapi ngaingai ti ka ruah i cuticun Jesuh kha vailam an tah i thlan an vui nithum ni ah Pa Pathian nih a thawhter i ni 40 le zan 40 vawlei ah a um i minung mithmuh khawh in voi 11 ai lang i cuticun an i 40nak ah Jesuh cu van ah a kai. Kha van i a kai lio ah khan A Bible kha van rel ta la zaangfahnak ten lamkaltu dal khat caang 11nak te kha a biapi ngaingaimi bia pakhat a si. Lamkaltu dal khat caang 11nak te kha an rel lo. Jesuh van i a kai ni bak ah zei thil dah a cang timi hngalhnak caah khakha a biapi ngaimi bia a si. Kha rel ci mu khat nih thum. Kha van i a kai lio ah hin lamkaltu hna cun van lei cu an zoh ko i cat loin aw voikhat te tal cu hon lang ṭhan sehlaw ti cu an duh ko lai nain cat loin van lei an zoh i cu lio ah cun vancungmi pahnih nih Galilee mi hna zeiruangah dah van lei zoh in nan dir ko e hi nan sinah van ah a kaimi Jesuh hi Van i a kai nan hmuh bantuk te hin amah hi a ra ṭhan lai, tiah an rak chim. Cucaah Khrihfa nih kan zumhmi cu Jesuh thihnak tein thawhter a si van i a kaimi kha vawlei a ra ṭhan lai ti kan zumh. Cucaah Jesuh rat ṭhannak zum lotu cu Khrihfa taktak a si lo. Atu in an umnak Europe ram ah hin Jesuh rat ṭhannak a lunghrinhtu Germany ram ah an chuak i mah cu pa cu a min ah Julius Wellhausen an timi pa a si. Mah cu pa nih cun liberal theology timi hi a rak chuahpi i cu pa ruangah cun vawleicung zumtu lakah hin Jesuh ratnak a lunghrinhtu a zum lotu an chuak. Laimi lak zongah Laimi kan pale cheukhat zong nih hin Jesuh ratnak a lunghrinhtu a zum lotu an chuak kho. Lautu ram thawngṭha ka rak chim lio ah hin ka van ṭhu ta lai mu kai thiam mu. Lautu ram ah thla sarih ka um i cu chungah Pathian rianṭuannak hi a lianngan ngaingai. I Lautu hi khualei khat an si i khuakhat hi voi thum kan palmi a tam deuh. A bik takin khuahrang hi Taring pawngte inn 300 an si. Ka rak um lio ah hin inn 300 lakah inn 100 lawnglawng Khrihfa an si. 200 cu lawki. An fale cu Khrihfa an si ko. An nu le an pa kha rai an thawi ta caah Khrihfa inn cazin ah an lut kho lo tinak si cu mu. An fale kha cu Khrihfa an si ko. An nu le an pa kha lawki an si. Ka um chung bak ah hin inn 115 Khrihfa an lut. An raithawinak zong kan daw dih inn chungah aa nuamh khawh khuaruahhar bak si. Pathian rianṭuan hi a lian ngan tuk Lautu ram ahcun. Le na ring in sate ah sate bawinu ral si an karlak ah bawinu tiva ka um i bawinu ral ah sate kan va kal i sate khua ah cun Belhar pa Reverend Sang Hai kha an pastor si. A inn ah kan tlung i a sinah kan i pum. An inn ah kan i pum colh. Cuka ah cun Jesuh a ra ṭhan lai ti kong kha ka chim i amah nih ka holh a leh. Lautu holh ka thiam lo caah amah nih khan a leh. Jesuh a ra ṭhan lai. A ni le a suimilam caan cu amah Jesuh zong nih a thei lo. Asinain kan theih khawhmi cu a caan nih a kan naih cang timi a biakam a tlin ning kha Baibal kan zoh duh sa in ka chim i ka holh cu a leh cuahmah ko. A zan hnihnak ah Jesuh a ratnak caan a nai ti kan hngalhnak pakhat cu Peter cakuat pahnihnak ah ka rel. Zo hi Jesuh ratnak caan a naih tikah caan hmanung ahcun nihsawhtu an ra lai i cu hna nih cun anmah duhnak an um caah a ratnak biakam cu khuazei dah um? Kan pipu hna an thih ni tiang nihin ni tiang ah thil vialte amah ning um ko hi an in ti te hna lai. Jesuh ratnak a zum lotu an chuak te lai hi Bible a ti hi ka van rel i mah cu cu a leh thluahmah ko. Cucaah cun Jesuh ratnak a zum lotu hi Jesuh ratnak a nai ti biakam tlintertu an si. Ti mah kha kha a leh cuahmah ko. A zan hnihnak cu zan khuadei aa hngilh ti lo. Ka holh lettu pa kha. Zan khuadei ai ai hngilh ti lo. An nu nih a chimmi si cu keimah nih ka theih ka chim keimah cu ka theih lo zan an nih in khan in ka theih lai te. An nu nih a ka chimh. Zan ah ai hngilh ti lo ee kan pa ka ti. Zei ruangah ti ahcun amah kha Jesuh a ra lai lo ti a rak chimtu si cu. Kha ruat hmanh u. Jesuh a ra lai lo titu cu Jesuh ratnak an lai ti biakam tlinnak si. Peter cakuat cu ka rel tikah khan nih khan a thinlung ka fak tuk in a tong amah kha ra lai lo ti tu si. A zaam thumnak ah cun phung ka chim hlan ah tette khan ngaithiam hal na Khrihfabu kha ka ngaithiam u sorry bak si. Jesuh a ra lai lo tiah kan chimhmi hna kha Falam Bible sianginn i kan cawn ning in kan chimhmi hna si ti cang kha zohman u. Falam ZTC an rak cawn cu Jesuh ra lai lo ti kha kan cawn ning ka rak chimmi si ka ngaithiam u mu ti phung ka chim hlan ah cun mitthli tla bak in ngaihthiam hal. Cuticun a zan thumnak ka holh a le zarh khat kan caam hnu ahcun Pathian dawtnak a thlum al nih a nunnak nih a tep tikah maw Lauturam ka kalnak vialte a ka zultu si. Pathian nih thlarau tlau a tlaih ka ti tawn cu mu. Lauturam ah thlarau tlau a tlaihmi cu pasita si. A tuah hin Laitlang ah hin mu thlarau tlau tlaih ding tampi an um. Pasita lakah nan zum maw mah cu? Tutan ka va kalnak hi thawng ka theihmi hna cu ah ka nun he ka ciah tuk i zan ah hin ka hngilh lo dengmang. Thawngṭha ka chimnak an pastor pa kong an ka chimh ala ka khuaruah hi har tuk aw. Cu bantuk hna cu Laimi lak hin a um kho ko maw? Hei ca te cun an pastor pa kha bus a mawng an ti cu. Bus driver. Mah ka theih ahcun aw Laimi hi cu thluachuah hmu ding ah cu kan har ko mu. Jeremiah dal 40 le dal riat caang hranak ah kha nan rel bal maw? Van ka zul ni ko. Daithlang in Bawipa rian a ṭuantu cu chiatserh si ko seh. Mah kan innchungkhar zong ah ka chim tawnmi si. Ka fale zong nih an i baihat dih, baihat dih u ka ti. Zeicahtiah Pathian rian hi kan ṭuan lo sian ṭuan lo lalaw. Pathian rian hi kan ṭuan a si ahcun mu, daithlan buin kan ṭuan ahcun chiatserhnak kan ton khawh. Cucaah cun Pathian rian kan ṭuan han daithlang in kan ṭuan hrim hrim lai lo. Ka fale zong ka cawnpiak hna. Hi Bible hi ṭha tein zoh u. Nannih zong Pathian rian nan ṭuan ahcun daithlang ṭuan hlah u. I biatak u. Tiah ka ti. Keimah zong hi ka zoh u ka ti tawn hna. Kei cu ka kaa aa dinh zongah ka khuaruahnak, ka mit, ka kut aa din bal hrim hrim lo hi zoh hi. Cabuai ah ka kaa aa din zong a ca ka ṭial. Ka chim cuahmahmi thawngṭha biatak hi caan ka ṭial. Mi nih rel hna seh. Zeitik hmanh kaa din bal lo. Cucaah cun kan i biatak a hau. Ka ti. Denmark cu ka tlun lai te ka thawng theihmi cu ka thinlung he nuam lo. Pasita bus driver hna nan rak um i khuaruahhar ngai a ti. Cucaah cun Laimi lakah hin thlarau tlau tlaih ding kan timi hi pasita lak zong an tampi an um men lai. Rawk a tlak taktak mi si. Atu ah hin Jesuh ratnak a zum lomi hi Laimi pastor lakah an um men lai. Kha atu ka chim Sate khua Reverend Sang Hai cu Jesuh ratnak a zum lo a ra lai lo tiah Khrihfabu a rak cawnpiak hna cu. Van ruat hmanh u. Cu bantuk cu atu hin um kho men. Zeicah an cawnnak Bible sianginn ah khan Jesuh ratnak an zum ti lo cu mu liberal pawl nih. Kha bantuk kha kan Laimi lakah hin um khawh si. Cu ruangah cun tuzan caan ah Jesuh ratnak kong kan cawnmi hi Khrihfa zumhnak si. Hi study Bible kong hi ka chim tawn i a study Bible kha a dih hnu ah hin a biapi deuh ka timi ka chapmi pakhatnak cu tutan i kan cawnmi Khrih vailam misual khamhnak kha hika hin rel ding ah ka chiah i a pahnihnak ka chiahmi hi zeidah a si ti cun Christian nih Khrih a zumh ning phun sarih Khrihfa a si men i Khrih a zumh ning hi phun sarih a si. A phun sarih in a zumh lo ahcun Khrihfa a si hrimhrim lo. Cu a phun sarihnak cu zeidah a si tiah cun Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai ti kha a phun sarihnak a si. Mah cu zumh lo si ahcun Khrihfa a si lo. A si ka si ti zong a ṭuh si lai Khrihfa ṭuh. Liberal theology nih a hrawhmi zumtu an si lai i khakha khan ka chiah. Le cuticun Jesuh a ra lai ti hi Khrihfa kan zumhnak a si caah zeiti hmanh in kan el kho lo. Tunai ah khan ka chim kha i kan rel cang kha Jesuh van a kai ni bak ah vancungmi hna nih Van i a kaimi Jesuh hi van i a kai nan hmuh bantuk te hin amah hi ra ṭhan lai. Zeiruangah dah Jesuh a ra ṭhan lai lo an ti ti a si ahcun Jesuh cu Pentecost ni a ra cang an ti cu. Van ruat hmanh u. Pentecost ni kha Jesuh rat an ruah cu. Pentecost ni Jesuh rat si lo. Thiang Thlarau rat si. Pentecost ni Thiang Jesuh rat a si lonak cu zeidah a si ti ahcun vancungmi nih Van i a kai nan hmuh bantukin ti si cu a kai lio nan hmuh bantukin a ra ṭhan lai. Siang Pentecost nih Jesuh an hmu maw? Hmu lo. Cucaah Pentecost nih Jesuh rat a si lo. Jesuh van i a kaimi nih vawlei ah a biakam bantukin Thiang Thlarau kha Pa sinin a hmuh i a rak toihmi si. Jesuh rat a si ne lo. Khuaruahhar awk ngai simi thil pakhat cu ka tonmi mu. Laitlang ah hin voikhat te lawng a ummi cu ZBC nih Lairam evangelist vialte kha an kan auh. Hakha ah lunginpi ah minung 40 dengmang kan si rua tiah ka ruah. An kan auh i tinṭan an ti. Evangelist tinṭan an ti kan kai a ṭha tak mi si. A kan cawnpiaktu hi Dr. Do Sian Thang le Dr. Bernard Luai Hre an si. Khakha ZBC nih cawnpiaktu an sawm hna i an kan cawnpiak i Bernard Luai Hre timi hi Falam pa si PhD cawnnak pakelatu pa si. A kan cawnpiak a ṭha lawlaw. Thawngṭha bia nan phuan tikah hin Jesuh ratnak tiang in nan phuan lai tiah a kan cawnpiak. Cu lio ah cun evangelist 40 hrawng ummi lakah khan Jesuh ra ti lai lo tiah a chimtu kan um cu mu. Ka dir i kei kha Saman han luai he na kan cawnpiakmi a ṭha tuk. Jesuh a ratnak tiang in an chim lai na timi a ṭha tuk. Asinain kanmah lakah hin evangelist lakah hin Jesuh ra ti lai lo tiah chimtu an um eh ka ti. Ka pawng te ṭhumi si cu kha pa kha mu ka theih o cu. Wada luai re cu Falam mi a si. Falam khan evangelist ngaingai a si lo tinak a si cu a ti cu. Ka pawng te ṭhumi. Asinain mak ngaimi pakhat cu asile nang teh na zum maw? Jesuh hi a ra ding ti na zum maw? Ti khan keimah nih bia ka hal cu mu. Ka zum. Jesuh hi a ra ding ti cu ka zum i amah lawngte cu miti hmuh thei rori in a ra ding ti cu ka zum lo ti. A mak ngai dak ṭha cu hi cu mu. Kei nih ka thaw ziang ruangah ka ti. Bible ah ka tong ngah lo e. E si maw? Na siar lo si pei cu. Kan nih cu Bible kan siar i kan tong ngah so kho ka ti. Hun siar hnik aw a ti. Aw ka siar ding maw ka ti. Biathlam cauk dal khat caang sarih kha ka rel. Mah hihi Lai Baibal ah khan mit ti dingmi kha a rak ti hoi lo. Van rel hmanh u, Biathlam dal khat caang sarihnak kha. Mu, nan hmu maw? Nan hmuh si ahcun kha thang nawn van rel hnik u, khat, hnih, thum. Oh, hi ka khan mikip nih an hmuh lai tiah Lai Baibal nih a ṭial lai. Kha kha mi ti a si lo. Mit ti ding si cu. Ka rel lai mu, ka ṭialmi. Zohhmanh amah cu khuadawm lakah khin a ra lai i mit vialte nih an hmuh lai. Mah hi Baibal hi ka rel i anih a kan cawnpiaktu pa Dr. Bernard Luai Hre cu Mirang ṭawng na keng maw ka ti keng e a ti hun siam na ko ka ti Mirang holh kha ka rel ter keimah nih a van rel i aw every eyes will see him timi ka rel kha mit vialte nih an hmuh lai ti ko te. Zeitin dah a ti ti ahcun a rak si ngai ve a ti cu. Cu a rak rel bal lo cu mu. Rak ṭha pipi a si nan Bible an rak rel ve lo ning cu. A rak si ngai ual a ti ko cu. Kha ruat hmanh mu. Cucaah cun kan Laimi lakah hin kan rak ṭha lak zongah hin tuzan kan cawnmi Jesuh ratnak a zum lotu hi um dawh an si. Ṭha tein ruat hmanh u. Cucaah cun mah hi hna hi ṭih a nunning kan theih a herh i kha zeikhom in sehlaw Baibal nih a chim i fiangten kan hmuh bantukin thihnak tein thawhter a si i van i a kai ni bak ah hi vancungmi nih lamkaltu hna sin Jesuh van a kaimi an zoh an dir lio bak ah nanmah sinin van ah a kaimi Jesuh hi van i a kaimi nan hmuh bang hin amah hi ra ṭhan lai an ti caah ahohmanh nih kan el khawh lomi Jesuh cu a ra lai ti hi kan zumh i kha a si le zei tuah dah rat lai? Cu cu a biapi mi zei tuah dah rat lai? Kha Jesuh a ra lai timi hi Bible nih a chim i kan zumh i asile a rat tikah zeidah tuah lai? Mu pakhatnak. Jesuh a rat ah hin vawlei dong lai maw? Mi tampi nih vawlei dong ah an ruah. Cu ruang kha kan halnak a si. Jesuh rat hi vawlei dong a si hrim hrim lo. Biakam hlun ah chan a rak dongh bantukin Jesuh a rat tikah hin hi zaangfahnak caan zaangfahnak chan hi a dong lai i vawlei cu dong lai lo. Cuti si ahcun zei tuah dah rat lai? Mah khakha Jesuh nih a nun lio ah chimmi kha van rel ta usih mu. Johan dal 14 man zoh u law. Johan dal 14 Caang khat in caang thum tiang rel si mu. Caang khat in caang thum tiang. Johan dal 14 caang khat caang thum kan hmuh sin kan dihlak thang nawn in van rel tuah sih. Khat nih thum. Oh. Oh, a si. Cang thumnak ka van rel rih hna zaangfah tein. Nan caah hmun ka va tim lai i ka tim ding ka rak kir lai i kan lak hna lai. Kha. Cucun ka sin ah zungzal nan um lai. Cucaah Jesuh zei tuah ding ah dah rat lai? A mithiang la ding in a ra lai. Kha cuca biapi ngaingaimi a mithiang la ding in a ra lai. Mizo holh kan i hlan i Laitlang an ka kalnak kip ah Mizo holh in an chim. Hla zong ah ka hawipa Pa Khen nih hla phuahmi kha kan Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti a mi thianghlor dingin a ti cu a mit thiang la dingin hei ti ko ding cu la ti lo lor ding ti cu lor cu mizo holh si. A mithiang la dingin a ra lai. Kha ṭha tein ruat u law atu ah amah Jesuh bak nih a nun lio ah a rak chim i nan caah hmun ka va timh lai i ka lim tikah ka rak kir ṭhan lai i ka sinah um ding kan lak hna lai. Mithiang la ding in a ra lai. Pakhat kan rel rih lai. Matthai zoh u law 24 caang 31 nak. Mai Mizo holh i lawr timi biafang umnak si cu. Mizo holh ahcun a lawr khawmang ti bak cu cu mah hihi. Kha Mizo holh kha kan hman lengmang mi si cu. Atu van rel hmanh si mu. Kha van rel si khat ni thum. Oh, kha kha cun pum biafang Mizo nih ca lawr khawmang vawlei vialte i a thimmi hna kha pumh hna lai. Jesuh nih a nun lio ah a rak chimmi si. Kha cun atu voi thumnak kan rel rih lai i Luka 27 a voi thumnak rel si oh sorry 27 ka timi ka palh 17 ka tinak Luka 27 um lo reng reng ka palmi si dal 17. Caang 34 in 36 tiang rel lai ṭha tein ruat hmanh mu. Nu aw deuh lawng ka thei, pa aw ka thei lo ve pa hi. Hin a sin si nan aw nan chuah lo ve. Kha zaangfah lakin kan dihlak mu. Kha hnih thum. Ih cu zan ti, fangsuk cu zing ti, lokal cu chun ti. Jesuh a rat tikah kannih chun a si lio ah khuazei dah zan si? USA ah. Kha ruat hmanh u mu. Jesuh a rat tikah zan a um lai, chun a um lai i zing um bak lai. Cuka ah cun mi pahnih lakah pakhat a lak lai i pakhat a nganh lai. Amah Jesuh nih a chim. Cu ruangah cun Jesuh nih a nun lio ah fel tein voi thum a chim caah Atu cu Thessalon cakuat kha kan rel cang lai mu. Kuat khatnak Thessalon kan rel law. Kuat khat Thessalon dal li cang 14 khan rel lai mu. Cang 14 in 18 tiang kha cang li lawlaw khan rel seh mu. A bia kha ṭha tein ruat u. Jesuh a rat tikah zei thil a cang lai ti a chimmi kha ṭha tein ruat u law ruah pan kan rel lai. Kha kan i man maw nan hmu dih maw? Hmu dih maw? Kha rel sih. Khat nih thum. Cucaah amah zumh buin a thimi hna cu Oh, kha kha tiang kha van van ngol ta u zaangfahnak tein. Kan dihlak cami pakhat nih fiang tein van rel hnik u ngai tu a si. Mi pakhat. Kha tha ti ruat lo a sullam man an thei maw? Jesuh a thi a tho than ti kha kan zum. Cucaah amah zumh bu in a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh. A sullam nan thei maw? Jesuh vancung in a mithiang lak hi a rat tikah hin ahodah sinah a ra lai? Amah zumh buin a thimi kha. Cucu an thlarau van a um ti. Tha deng an thlarau van a um ti. An taksa cu vawlei thlan ah. Kha an thlarau van i a ummi kha Jesuh sinah Pathian nih a ratter hna lai ti. Khakha chinchiah awkah ai tlak taktakmi bia a si. Hello. A tanglei kha pe pe cang si mu. Cang hlei ngan pe tu si. Khat, ni, thum. Kha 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 zawn te kha that ten chinchiah mu. Paul nih hin Jesuh chim a nun lio chim pathum kan rel cangmi kha a rak theih tuk. Cucaah kan in chimmi hna hi kan Bawipa cawnpiaknak a si. Jesuh nih a rak chimmi si ti kha fehter kha van pe pe u kha. Kha. Atu i nan relmi kha ṭha tein nan ruah ahcun vancung in Jesuh a rat tikah Jesuh zumh buin a thimi hna kha Jesuh sinah cun Pathian nih a ratpi hna lai ti. Van i zumtu thlarau a thi cangmi zumtu thlarau a dimi vialte Jesuh sinah an ra lai. Kha tha te theu mu. Zei rak tuah lai. An tuah ding kha zei? Kha an ra lai i hi caan ah hin ṭha tein chin cio lo. Jesuh hi vawlei a phan lai lo. Khakha a biapi taktakmi point pakhat si. A mithiang la ding i Jesuh hi a rat ah hin vawlei a phan hrimhrim lai lo. Atu kan relmi nih khan fiang tein a chim. Van i ummi thlarau kha a ratpi hna lai i kha cafang a sen ding ka ṭial lai mu. An ra lai i zoh khi hi thlan Khrihfa thlan an thlan i an pum he pe in thlarau pum in zeitin an tho hmasa lai. An tho lai kha an tho. Anmah tho hmasa. Cu hnu ah cun atu nan relmi kha kannih a nung rihmi hna he nan Bible ca rel ta zaangfahnak tein kha zawn te kha rel a ṭha tuk. An tho hmasa lai. Oh kha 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 kan dilam hmun ta cu caan i a nung rihmi kha annih an thawh hnu ah cu caan i a nung rihmi tuzan ah Jesuh cu mithiang la seh law nang le kei kan thi manh lo kan nung hi. Cucaah cun a nung cu caan i a nung rihmi hna he van i khuadawm lakah Jesuh cu ton awkah zeitin kha khaka zong kha Lai holh ah pumh a ti ti. Kei ka lehmi Bible ka rel lai mu. Pumh ti si loin khaka zawn Bible kha Kha ka rel lai rak ngai u law. Tang le rukin zeitintiah Bawipa hrimhrim cu au thawng he cungnung bik vanmi aw thawng he Pathian muko thawng he a rung ṭum lai. Cuticun Khrih zumh bu in a thimi kha an tho hmasa lai. Cu hnuah kannih a nung rihmi hna hi cunglei ah Bawipa hung ton awkah anmah he anmah timi cu a tho hmasa a thomi hna kha minmei lakah khin cawi kan si lai hi cawi ti si. Cucaah vawlei a ummi tu kha Jesuh tong dingin zeitin cawi kan si lai. Jesuh cu vawlei a phan lai lo. Kha hika hin nang le kei cawi kan si lai. I hika Jesuh cu kan i tong lai. Kha mithiang lak i Jesuh a rat tikah Jesuh kha vawlei a phan lai lo. Vawlei ah a ummi kanmah tu hi amah sin phan ding i cawi minmei lakah khin kan si lai. Cucaah kan i tonnak ding hi Jesuh he kan i tonnak ding hi vancung khua si loin vawlei zong si loin van le vawlei karlak ah. Cucu biakam hlun ah hin tehte ṭha bik zeidah a rak si Pathian nih a rak langhtermi tiah cun Genesis tiah kan rak theihmi dal 20 le dal li kha Genesis dal 20 le dal li cu zei kong dah si? Zolo nan chim kho maw? Zei? Abraham fapa au Isak nupi ṭhi dingin ahodah Abraham nih a thlah? An sal lakah upa bik a min cu Eliezer kha a thlah i khen Abraham nih ka chuahkehnak ram ah va kal law ka fapa caah nupi va kawl ti. Cucaah Abraham nih a tahchunhmi cu Pa Pathian, Isak nih Fapa Jesuh, Eliezer nih Thiang Thlarau, Pa, Fapa, Thiang Thlarau timi hi Pa, Fapa, Jesuh nupi ṭhi dingin Thiang Thlarau cu Pentecost ah vawlei ah thlah a si i ramhla taktak ah ra Thiang Thlarau cu van in. Cu bantuk bakin Abraham fapa Isak nupi ṭhi dingin Eliezer cu ramhlapi ah Abraham chuahkehnak ah a va thla i an va thla i a va kal i cuticun nupi cu a va hal i a donghnak ah cun a chungle zong an rak rem ti ve kha an farnu thluachuan pe i kalpi ko na ti kha a rak kalpi thluahmah i te cu lio ah tlangval Isak kha zeitindah rak um timi kha Bible kha van zoh ta si mu. Bible zoh ta hi ṭha ko. Kan rauh deuh zong a poi lo. Kan rauh lai hi mu tuzan hi. Rauh dawh kan si. Dal 20 le dal 4. Ngaknu Rebekah cu Eliezer nih cun a ratpi lengmang i lamthluan in an ra a zeilo ning cu mu a lam caan a sau ning hi ruat u kha caang 62 nak te kha van rel ni ku zaangfahnak ten 62 in 63 tiang. Caang 62, 24, 62, 63 tiang nan hmu maw? A kho riu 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 ka zon ka bel hai roi hei ti ko mu a chim dal te kha kha rel se khat ne thum. Oh, kha khan zari se mu. Eliezer nih cun Mesopotamia ram in ngaknu Rebekah kha a ratpi thluahmah lio ah tlangval Isak cu a pa inn ah a rak um ti lo i Bela Hairoi lei ah aa rak ṭhial i cu hnu ah cun zanlei sang ah voikhat cu zanlei sang ah Isak cu khuaruat dingin ramlak ah kal. Zei khua dah a ruah lai? Zei eh? Isak nih fiang tein a hngalhmi zei ka pa nih ka nupi ṭhit dingin kan salpa a thlah ti a theih. A caan kha a tuak i a lam caan vialte kha tuak. Atu cu nai cang lai. A hmuh zongah hmuh lo zongah a rak nai cang lai ti kha theih caah Isak cu a pa inn in a rak chuak i aa thawn i Hebron ah aa thawn. Cucun zanlei sa ramlak ah ti bak ko hi. A va kal i khuaruat dingin aw kalauk an rat ka hmuh tikah khi bak khi si ti cang. Tha tein ruat u. Isak nih cun kalauk a hmuh. Asinain Rebekah nih cun Isak a hmuh. A salpa sinah khan kanmah lei i kanmah dong ding a rami pa khi hodah na si? Oh, ke ka dah kaw lamthluan in a kong kan chimhmi cu ka bawipa na va ding cu si. Cucaah ka lok cung na ṭum i hmai khuh nai khuh colh i kha khuazei dah ni ton? A biapi bikmi cu khuazei dah ni ton? Ngaknu Rebekah inn ah an i tong maw? Tong hlah. Tlangval Isak inn ah an i tong maw? Tong hlah. Khuazei ton? Ramlak ah an i tong. Cucaah Jesuh he kan i tonnak ding hi vancung khua a si lo, vawlei zong a si lo. Van le vawlei karlak ah kan i tong te lai. Timi hi ruah awk a tlak bakmi thil pakhat si. Ka chim cang kha Abraham timi cu pa, Isak timi cu fapa, Eliezer cu Thiang Thlarau an salpa, vancung khua in Pa Pathian sinin Fapa Jesuh nih Thiang Thlarau a hmuh i vawlei ah a nupi kawl dingin a thlah i Cu Thiang Thlarau nih cun zumtu thinlung innka king i kha Jesuh i khamhtu le Bawipa na co hnga maw? A kan king i aw kan ti ahcun Thiang Thlarau kha kan chungah a lut cang i kan thlarau he a tong i kha atu cu na vapa Jesuh he ngei ding in kan ham cang. Hammi na si cang. Ngaknu thiang hammi. Cuticun kha kan vapa ding Jesuh cu Isak cu a pa inn in a rak thawn i Hebron ah zeicah ka nupi ding kha kan salpa nih a hmuh ahcun a rak nai cang lai ti a theih caah inn ah um thiam lo ramlak ah va kal i cuka a rami kha a hmuh i ramlak ah an i ton bantuk khan kan vapa ding Jesuh cu van in a ra lai i hi vawlei phan lai lo. Cu tikah Thiang Thlarau nih Eliezer nih kannih kha vawlei in zei a kan cawi lai i kan vapa Jesuh he minmei lakah kan i tong lai. Cucu si. Jesuh rat timi zei set dah a si? Bible nih zeiti set in dah cawnpiak? Mai kan hngalh lo caah tuzan lei caan rem tuk kan van nei. Mai kan van hngalh dingmi cu a sunglawi lawlaw kha. Cuticun zaangfahnak tein Genesis 24 kha van zoh ṭhan u law caang 67 ah khan van rel cang hneu ca. Oh, khaka cun khan zeitin ai van rel ding ko. A thlam ah a ti maw? Oh. Kha ka van rel lai ṭha ngai mu. Isak nih Rebekah cu a nu Sarah puan inn chungah a luhpi i a nupi ah aa cang i a dawt. A nu Sarah puan inn chungah a luhpi. Hika Jesuh he kan i ton hnu ah hin Jesuh nih cun thlarau le a nupi nang le kei cu khuazei dah kan luhpi lai? Okay. Van ah. Hi van ah hin zeidah kan tuah len nan thei maw? Bible nih zeiti? Biathlam dal hlei kuan nan rel si ahcun Tuufa nupi ṭhitnak caan cu a nai cang. A nupi ding zong ai timlam cang ti hika hin van ah zei nupi ṭhit puai a sunglawi taktak mi thlarau lei nupi ṭhit puai tuah si lai i hi nupi ṭhit puai ah hin leicung i kan nun chung i Bawipa ram caah kan tuah khawh tawk cio kan ṭuanmi kha maika zawn ah hin ṭuan man phawt a si lai, ṭuan man pek. Mah hi hna hi cheukhat Laimi nih hin khuaruah har Laimi cu vancung hna ah ṭuan man a um taktak lai laksawng an i pe taktak lai ti cu maw nan ruah an kan ti Laimi cu ka khuaruah har bak. Zia ka van ti hna. Vancung khua lai ṭuan man a um i laksawng pek hna a um taktak a si ahcun a hmu lomi pawl kha an ning a zak lai i an inn ah chuah lai i an ti ko cu. Ehe. Atu i na ngeimi na lungput he cun van a hei kai law aw. Na hnah chuah tak hna lai. Khain nih a nau Abel kha a raithawinak kha Pathian nih a cohlan i amah thawinak cohlan a hnah chuah i zei a thah. Kan lungput vawlei kan lungput he van kan kai ahcun laksawng kan hmuh lo tikah a hmumi kan hnah chuah hna lai. Mu kan ningzak lai. Asinain na lungput kha nai kaipi lai lo. Na lungput le na thisa vialte zong kha a dihlak in mitṭhep karah thlen si dih lai. Van ah cun mu hnahchuah si loin kei ka hmuh lo zongah anih nih a hmuh cu zeitluk in dah kan lawmhpi i lawmhpinak in kan khat lai. Kha tu kha si. Kan Lai khuaruahnak an van phak hi kan i tim tawn. Ah! Ruak tlak taktak ti. Cucaah cun hi Bible umtuning le thil sining lai kan hngalh kha. Atu cu cunglei kong cu van ah a nomh khawh chung i a nuammi nupi ṭhit puai a um lai i cuka leicung kan nun chung i Bawipa ram ca i kan ṭuanmi he aa tlak in hika laksawng pek a si lai i khai law za seh mu atu cu tanglei te vawlei dong ṭung lo i zeitindah vawlei an rak um lai Kha kum sarih ka ṭial hi mu. Hi kum sarih hi ka ṭial hi. Jesuh a rat i a mithiang a lak ni bak ah hin vawlei cungah hin a biapi taktak thil pahnih ai ṭhen ding a um i mah cucu philh hrimhrim hlah mu. Kha khat le kam ah zei na um lai kan ti ahcun atu i Israel ram i Israel vial Israel mi vialte khi America te hna Europe te hna Australia te hna i vawleicung ram kip i Israel mi khi Mithiang a lak ni bakin vailam ah an rak tahmi an Messiah kha hi ni bakin dai chikkhat te an hngalh lai. Aw, khakha kan Messiah rak si ko. Kan rak hngal lo mu. Zeicahdah cutin an hngalh khawh lai? Ruat u. Vawlei cungah pei zumtu tampi America he Asia he mu vawlei cungah Africa continent he zumtu hrin ṭhanmi vialte cu chikkhat te vawlei in kan tla dih lai cu. Cucu an hmuh ko ahcun zeitindah an Messiah kha hngal lo an um khawh lai? Ehe, kha kan Messiah a si. Chikkhat te an Messiah an van hngalh ve ai. Pakhat. Pahnihnak ah philh hlah u. Kehlei kam ah zei? Hi caan ah hin Satan nih a nawl ngeihnak kha za ah za bakin a hman khawh caan a hung chuak ve cang i mithiang lak i ai tel lomi vialte kha uknak pakhat le biaknak pakhat ah Satan nih ser dih lai. One state, one religion. Lalawng vawlei cung um lai. Philh hlah u. Biaknak pakhat, uknak pakhat lawng ah vawlei a ser lai. Atu ah zei ruang ah ser khawh lo? Dawntu a nei, Bible nih a ti kha. Thessalon kuat hnihnak atu ahcun dawntu a nei. A dawntu kha lak a si tikah cun Satan rianṭuannak cu a taktak la lang cang lai. Ti bak a dawntu cu ho? Nang le kei Thiang Thlarau kan donh. Keimah man nih ka donh tuk Satan rianṭuannak hi. Mu. Zeicah Satan nih a ṭih bikmi zei? Nan thei maw? Satan nih zeidah a ṭih bik? Nan thei rua lo. Tutan hin ka chim manh lo i Matthai dal li nan zoh tikah cun Jesuh le Satan i dohnak nan hmuh i Satan nih a fimzernak in Jesuh kha tei timh i phun thum bak in tei timh. Cuka Satan nih tei timh tikah Jesuh nih khan zei ti? Jesuh nih zei dah tei? Cathiang nih pei, Cathiang nih pei, Cathiang nih pei. A voi thum ten Jesuh nih Cathiang a lak i Cathiang a tei. Mu. Ha, ka biami nan theih cang lai. Satan nih zeidah ṭih bik? Cathiang. Cu si ko. Cathiang fek te naa tlaih ahcun Satan nih an ṭih hrimhrim lai. Kei zong a ka ṭih bak Satan nih. Mu. A ka ṭih ko. Zeicah keimah rual uk kha ka ṭih si lo. Kaa tlaihmi cathiang hi. Cathiang hi kaa tlaih tikah ka ṭih. Cucaah cun cathiang aa tlaihmi rual uk hi mithiang lak ah cun a lak lai i a um ti lai lo. Satan cu za ah za a nawlngeihnak a power cu van chuah lai i mithiang lak ah ai tel lomi vialte kha biaknak pakhat uknak pakhat ah vawleipi a ser lai i philh lo maw khat lei kap ka ti kha Ka chim hmasat mi ka si kha. Israel mi vialte nih an Messiah an hun theih ve cang i kan Messiah can ṭanh ve cang i cu hna karlak ah cun zeidah um lai? Ṭaihciat si ko ṭaihciat. Khakha vawlei cungah harnak chuah ai thawknak si. Philh hrimhrim le harnak caan kum sarih timi hi mu zeitin na hi harnak caan a um timi vawlei li ah zeidah ai thawk lai? Khatlei kam ah Israel mi vialte nih an Messiah vailam ah an pipu hna nih Jerusalem hau leng an rak tahmi kha an hngalh cang i khakha kan Messiah si ko ti an man hngalh cang i thi ngam in an ṭanh cang. Khatlei ah mithiang lak ah aa tel lomi vialte kha Satan nih biaknak pakhat, uknak pakhat ah a ser ve cang. Cu biaknak cu zeidah si lai nan zum? Na zumhnak sawsawh. Yeah. Si dawh ngai a si cangmi cu Muslim si lai. Muslim hi zoh u. Europe ram te hna, America te hna an ṭih bikmi cu Muslim a si cang. Anmah anmah Muslim zong nih Europe ram vialte kan ram si dih lai. America zong kan ram si dih lai an ti. Atu Donald J. Trump hi bawi hlah seh mu. America zong hi khuaruahhar si lai. Ruahchannak um lai lo. Atu hi a timlam cuahmah ko. Cu ruang cun an i doh lai kha. Israel nih a Messiah ṭan ve. Mithiang lak ah ai tel lomi vialte nih biaknak pakhat, awlak pakhat an um ve. Israel ha cun an doh cang i cu karlak ah raldohnak nih cun fak pin vawlei cungah hin harnak a chuahpi lai i cucu vawlei cung harnak mu philh hlah u. A pahnihnak na theih zungzal dingmi cu hi harnak caan hi vawlei nih a chuahpimi harnak lawng si loin zei bantuk harnak dah a si? Pathian thinhunnak hrai pasarih vawlei an toih caan si. Kha hrai sarih bak an toih. Biathlam a kan hmuh kha. Aw, Pathian nih ka siang seh hi caan ah a toihtu hna si ve ning la ka duh khawh dang cu. Hi tluk i thawngṭha kan chim ah a zum lotu hna sinah va toih hi ka duh tuk ning cu. Tluk in kan au hnawh hna nain an duh lo hi mu. Pathian thinhunnak hrai pasarih vawlei ah an toih lai. Mah cu ruangah cun dakaw mithiang hi lak cu. Cu ruahchan ah dakaw Pathian nih mithiang lak cu. A thinhunnak hrai kha vawlei a toih duh caah si cu. Jesuh nih a ratnak caan kong ah zeidah chim kha Noah chan le Lot chan. Noah chan ah misualnak kha Pathian nih ti hmang in dantat a timh tikah Tilian a tlun hlan ah Pathian nih zeidah tuah? Zeidah tuah hmasat? Noah le a innchungkhar kha himnak hmun ah a chiah ta kha. Cu hnu lawng lawng a dang vialte kha ti hmang ta. Himnak hmun ah a chiah hmasa. Sodom le Gomorrah ah meilika ruah surter hlan ah khan Lot le a nupi le a fanu pahnih hna Pathian nih himnak hmun ah a chiah hmasa. A tangmi vialte kha mei le kan bangin Pathian nih dantatnak. Cucaah Atu kan chan hi zoh u. Zeitluk in dah ṭih a nungmi chan ah kan um. Nan innchungkhar nai mu i ralring u, i ralring u. I ralrin a herh lio chan si ee. Nan fale hna hi mu. Hi Europe nun nih biatak te ah Satan nih a hnuh sual hna si mu. I ralring u. Mithiang lak le a rau lai lo. A ni le a suimilam caan kan thei lo. Amah Jesuh zong nih a thei lo. Pa lawnglawng nih a thei. Cucaah Samuel he kan i el lio ah Halkha bia ka halmi cu Jesuh ratnak ni hi aho nih dah theih ka ti. A chim ngam lo cu. Zia a chim ahcun an doctrine kha a el cang lai ti kha theih. Jesuh ratnak ni a theitu cu pa lawnglawng si. Fapa Jesuh zong nih a thei lo. Vanmi zong nih an thei lo. Asinain a ni le a caan day and hour kan thei lo nain zeidah kan theih? A ratnak caan cu a nai. Zeicah biakam a tling cuahmah. Cucaah tuzan le kan cawnmi hi mu na chungkhar ah a ting te hnga maw zoh. Mithiang lak i na fale an i tel lo citcet ahcun zeidah an ton lai zo hi hi harnak caan kum sarih ah an lut bak lai. Cuticun hi a tanglei thlan hi zoh u law martar thlan. Zeiruangah martar thlan a um kan ti si ahcun atu ahcun zaangfahnak caan a si caah khamhnak hi zumhnak lawnglawng in kan co. Kanmah tuahsermi ai tel lo. Samzai ngawm hmanh kan tuahsermi aa tel ti lo. Jesuh thisen a luangmi thawngin sual ngaihthiamnak ka co i Pathian nih a rocotu fa a ka coter. A fa rocotu ka cang. Ka tuahmi aa tel lo. Mah cu zaangfahnak caan a dongh bak cun zeidah chuak lai nan thei maw? Jesuh thisen a dongh cang caah hi harnak caan kum sarih ah hin Israel nih an Messiah an ṭanh ve cang i Jesuh kha Messiah timi Jesuh kha mu vawleipi cu Satan nih uknak phan biaknak phan a ser kha ha karlak an i dohnak ah khan mithiang lak ah ai tel lomi na fale an i tel si ahcun hi caan ah hin ah kei cu uknak pakhat le biaknak pakhatnak cha cun Israel le kei cu ka ṭang lai na fale an rak ti si ahcun mah kha kha an nung hrimhrim lai lo a har bikmi fahnak in an thah hna lai cucaah martar martar thlan anmah thisen in khamhnak an co ve lai. Atu ahcun zaangfahnak caan ahcun Jesuh thisen thawngin hika cun Jesuh thisen um ti lo caah anmah thisen in khamhnak co ve lai. Cucu atu i nan fale mithiang lak ah aa tel lomi cu an duh zong a duh lo zong hi caan ah an lut hrim. Khakha theih a herh taktak mi si. Cuticun mah hi harnak caan kum sarih a dongh lai te ah hin Harmagedon Bible holh Gog le Magog Bible holh ralpi vawleicung holh ahcun zei ralpi pathum Ṭaṭia ka ba sit Third World War a rak chuak cang lai. Vawleicung ralpi pathum ahodah a do lai? Mithiang lakah ai tel lomi vialte le Israel. Atu hi ai thok pah hi hi. Israel hi Arab vawlei vialte nih an doh cu. Mithiang lak hnu ahcun Arab vawlei lawng si lai lo. Vawlei pumpuluk hi Israel a doh te lai. Hi caan ah kha hi harnak caan kum sarih a dongh lai te ah hin Vawlei cung ah ṭih a nung bikmi ralpi cu a chuak lai i vawlei cungah daihnak a sertu an um ti lo caah zeidah cang lai? Zo lo. Jesuh nih a mithiang a lakmi hna he zo lo. Atu tal ahcun vawlei bak a phan lai Jesuh hi. Kha. A mithiang hna he an ra lai i a miphun Israel mi kha khamh dingin a ra lai i Jentail vawlei amah dohtu kha a tei hna lai i cuticun Israel mi vialte cu zo kum thongkhat pennak ah a luhpi hna lai. Pennak. Laimi nih thil pakhat kan theih lo cu pennak tiah atu hi Laimi lakah aupi lengmang mi nan um cu. Pennak cu kum thongkhat ram si. Kannih zaangfahnak caan ah cun Khrih zaangfahnak thawngṭha bia aupi caan a si. Vailamtahnak thawngṭha bia aupi caan si. Cu zaangfahnak caan a dongh ahcun hi harnak caan kum sarih ah hin pennak thawngṭha timi kum thong pennak kha an aupi lai. Cuticun Jesuh cu ra in a miphun Israel mi cu a khamh hna lai i ralpi khan kum thongkhat ram ah luhpi dih hna lai. Kum thongkhat pennak. Cu caan ahcun hi harnak caan kum sarih i a thimi anmah thisen bakin khamhnak a comi hna kha an tho ve lai i kum thongkhat ram an lut lai. Kha pahnih thawh ṭhan mu. Thlan hi pali si cu hi thlan pali ka tuah. Mah hi hna hi Baibal hi ṭha tein nan cawn a ṭha cu. Hihi thlan pakhatnak si. Hi thlan hnihnak si. Hi thlan thumnak si. Hi thlan linak a ngan cem hi thlan hi. Zum lotu vialte thlan ngan cem. Mah hi thlan khatnak hi Biakam hlun zumtu hna thlan si. Philhlo Adam te nupa zong an i tel. Noah chan siseh, Babel chan siseh, Abraham chan siseh, Noah chan siseh, zumtu vialte biakam hlun zumtu kha Jesuh a thih ni i ah khan an tho ṭhan cang. Hi an tho ṭhan cang. Pakhatnak hi cu an tho ṭhan cang. Mathai 27 cang 51 khan rel u law fiang tein nan theih ko lai. An tho cang. Hmailei ah cang ding si loin hnunglei ah um cangmi thlan pakhatnak cu hnulei ah um cang ti kha philh hrimhrim hlah u. Mathai 27 cang 51nak kha rel u law 52 tiang 53 tiang rel u kha fanak ten kha van rel neu caan an hmuh se cun khat hnih thum. Kha khaka Lai Baibal ah khan mu a biapi taktak biafang a hrelhmi um. Ka rel lai mu a hrelhmi cu nan Bible ka zoh lai hngalh ko lai. 52nak thlan kha an i ong i a thi cangmi mithiang tampi an pum kha an tho ṭhan. Zeidah Lai Bible um lomi? An pum. Pum timi te kha Lai Bible nih a hrelh sual. Mirang Bible ahcun many body of the saints mithiang hna an pum tampi kha a tho ṭhan. Cucu Jesuh a thawh ṭhan hnuah khuathiang ah an i lang i Jesuh nih khan van ah kaipi dih hna. Philh hlah u. Hi an tho ṭhan cang. Thawh ṭhan pakhatnak cu Jesuh nih a kaipi cang. Van ah. Thawh ṭhan pahnihnak cu Khrihfa thlan a si i mah cu Jesuh kha a mithiang lak i a rat tikah van ah an thlarau ai dinmi kha Jesuh sinah an ra lai i an pum he i peh in thlarau pum in an tho lai i kannih a nungmi hna he Jesuh va ton awkah min mei lakah cawi kan si lai. Thawhṭhan pahnihnak, thlan pahnih. Thlan pathumnak cu mithiang lak hnu ah harnak caan vawleicung kum sarih um lai i cuka ahcun Jesuh thisen si ti loin mah thisen bakin khamhnak hmuh khawhnak caan si. Tuzaan kanmah lakah hrin ṭhan lomi hna nan um si cun mu hi caan tal hi cu i seh chih mu. Hi caan tal hi cu ruak a tlak bak mi si i seh chih bak u. Cuka ahcun an thah hna lai an thisen in anmah nunnak kha an thisen an khamh ve lai i mah khakha Jesuh kha kum thongkhat uk ding vawlei a rat tikah an tho ṭhan ve lai i kum thongkhat ram ah Jesuh he lut lai Bible nih a chim. Cuticun hi kum thongkhat ram ah hin Satan cu thong an thlak tiah kan hmuh i Satan kha thong an thlak caah kum thongkhat ram ah hin vawlei cu daih a dai tuk lai. Minung hi thing le ram nunchan in an nung ṭhan lai i kum thong an nung ṭhan lai. Mu hi caan hi kum thong ram zei ruangah Satan kha thong an thlak caah sualnak ṭhatlonak vialte a chuahtertu kha thong an thlak i kha vialte kha um nai lo caah hi kum thongkhat ram chungah hin vawlei cu dai tein um lai i asinain kum thongkhat kha a dih bakin Satan cu a thongtlaknak in an van chuah i zeidah tuah vawlei cung killi kha chikkhat te a van palh i hi kum thongkhat uknak ah a ummi Jesuh le a miphun le mithiang kanmah zong kan i tel khakha an van dum lai i ti kha dawh an timh cang hna. Asinain hi tan ah hin raldohnak a um manh lo. Bible nih van in mei le kat a rak tla i an dihlak in thah dih hna. Hi caan ah raldohnak um manh lo. Pathian ṭhawnnak kha a lang cang i Jesuh le a mithiang hna cu zeitihmanh in tei khawh an si ti lo caah khan ti kha fiang i kha cuticun Laimi nih kan i palh ngaingaimi tutan ah khamnak kong kan cawn zongah thiamcoternak timi kong ah ka chim cang kha. Laimi nih cun zeiruang dah khamnak an i hngalh lo kan ti si ahcun ka thi ri lo cu teh, ka thi hnu ah pei ka thlan ah cu an thlai te lai i khammi ka si le si lo ka hngalh lai cu hmailen cuan ka ti kha. Cucaah Lailu kha mer hau ka ti kha. Vailamtahnak ah Pathian nih bia an ceih cang ka timi ka si. Atu cu kum thongkhat uknak a dih bak ah hin zeidah chuak lai nan thei maw? A min cu vawlei dongh biaceih. Hi hi vawlei dongh biaceih si. Biaceihtu ṭhu cang hi vawlei dongh biaceih si. Jesuh cu bawi ṭhutdan ah a ṭhu i vawlei dongh biaceihnak. Hika ah hin kha a Bible kha zoh u law zaangfahnak tein Biathlam dal 20 caang 11nak in nan rel lai i caang 15 tiang in nan rel lai. Kha rel si mu zaangfahnak in. Biathlam dal 20 caang 11 in 15 tiang. Biakam hlun chan i zum lotu a thimi vialte Noah chan siseh, Babel chan siseh, Abraham chan siseh, Nawlbia chan siseh, atu zaangfahnak caan i zum lotu vialte atu nan umnak hi Mirang pawl, vunrang pawl vialte nan i sawhnak zeihmanh ruat ti lomi zarhpi zong a pum ti lomi pawl khi khi vialte zong kha an i tel lai i zum lotu vialte kha an tho ṭhan ve i biaceihnak hmaiah an dir ai. Hihi vawlei dongh biaceih timi cu si cu. A thlan zong a ngan cem. Zum lotu vialte thawh ṭhannak si. Zeidah herh nan ti men lai? Pathian cu a dingmi Pathian a si caah ding tein bia a ceih le atu nan relmi kha an rak tuah ning cio khan bia an ceih hna. Cauk phun hin a si kha mu philh hlah u. Pakhatnak ah zeidah a si? Cauk kha an kau hna ti kha mu. Pakhatnak tam chimnak plural form a hmang cu Mirang Bible ahcun books were open. Books timi cu pakhatnak tam. Cu zei? Nawlbia cauk. Nawlbia cauk cu pakhat lawng si lo. Uk nga si. Moses cauk khi nawlbia cauk ti si cu uk nga si. Khakha an zoh i an nun chungah nawlbia an zul dih maw zul dih lo timi kha nawlbia cauk in an tah hna i tling ti lo. Cu ruangah a tangah kha cun cauk dang pakhat nunnak cauk khakha Biakam Thar i Jesuh thisen hi a rak zum maw zum lo hi zaangfahnak caan hin a rak hrin ṭhan maw hrin ṭhan lo ti kha nunnak cauk kha an van zoh ṭhan. Ee Jesuh zong na rak zum lo ai si ko lai. Nawlbia le na zul dih kho lo. Jesuh le na rak zum fawn lo. Na ca lam um ti lo ti rak si. Kha lio ah khan hi vawlei dongh biaceih hen mu ka ruah tawnmi cu Jesuh hnulei ah hin zumtu kan um cang i kannih cu biaceihmi si loin biaceihtu Jesuh a bawmtu kha kan si cang i cu tikah a hmai a ummi nih cheukhat nih khan aw Bawipa na thawngṭha hi rak thei ve ning law na khamhnak thawngṭha hi rak thei ning law ka zumh hnga tiah an ti sual a si ahcun mu Jesuh nih zeidah a ti lai? A hnunglei ah mer lai i ziah nan chimh hna lo kha zoh hmanh u. Thaizan lei kan cawng te lai mu. Ziah nan chimh hna lo. Vawlei vialte ka lo la sermi vialte thawngṭha sim u ka ti lo maw? Ziah nan chim hna lo? A ti hnunglei a van i mer tikah tehte ah ka dir te lai i Bawipa ka chimh ko hna. Maw? Denmark zong ah ka kal. Ka aw neih vialte ka chuah. Ka thazaang vialte ka chuah. Ka chimh hna. An theih ko. An in duh lo si kha. Nangmah nakin vawlei an duh deuh si kha. Ka ti tikah cun mu zoh hmanh u. Jesuh dirpitu ka si te lai. Cucaah Paul nih vawlei an bia kan ceih lai nan hngal lo maw? Korin cakuat a rak timi kha. Kannih zumtu hi biaceih ding kan si lo. Biaceihtu Jesuh a bawmtu kan si cang. Mah hi na hi hngalh ding si cu. Laimi cu bia kan ceih rih lo cu teh a kan ceih tikah pei van kai ding le hell kal ding kan i hngalh lai cu nan ti cu. Ṭih a va nun khawh ning cu. Bible umtu ning a kal ning theih lo nih zeitluk in dah a rak poi. Kha cuticun hi hi vialte hna hi nawlbia le an zul ti lo, nawlbia an tling ti lo. Zaangfahnak caan ah le Jesuh khamnak kha an rak cohlang ti lo. Jesuh kha khamtu le Bawipa an cohlang ti lo. Cucaah cun Bible nih an relmi kha kan relmi kha zei an dihlak in Meleka canghlei linak khin maw se van rel te ku zaangfahnak ten van rel u van rel ta ku zaangfahnak ten nan rel ciami kha Thi voi hnihnak zei ruang dah thi voi hnihnak a ti atu an thi sang i thi voi khatnak an tho ṭhan i biaceih hnu ah thi voi hnihnak mei tili an kal kha hi mei tili ti si cu Mirang nih lake of fire mei tili an kal cang zungzal si cang. Cucaah hika ah hin zungzal si. Kha atu in nan relmi a tang bak dal 20 le dal khatnak caang khat kha van rel ne u ca. Mathai, oh sara, Biathlam dal 20 le dal khat caang khatnak van rel ne ko. Kha van thar le vawlei thar zungzal zungzal i kan umnak ding van thar le lei thar ah kan kal cang. Hi kannih cu cunglei ah Jesuh he van thar le vawlei thar Jesuh nih a sermi kan kal i annih cu zungzal meiti in kal i annih zong zungzal kannih zong zungzal zungzal nih hin a kan ṭhen lai mak lai ning cu mu. Hi caan ah hin mu nan u nan nau nan hmuh hna lai, nan fale nan hmuh hna lai. Zungzal in nan i ṭhen te lai. Kannih cunglei ah zungzal in, annih tanglei ah zungzal in. Kha vawlei dongh biaceih timi cu si. Cuticun caan cu a dong i vawlei zong a dong cang. Zungzal ai thok timi kha Bible um tuning cu si. Cucaah a biapi bikmi cu atu nai hi na si zeizat e pariat te eh pariat tiang nan ti kha pariat a ka lim ko te ah tha bak ṭha tu kha a biapi mi cu zeidah a si ti ahcun Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung mako kan theih lai. Zungzal in ceurak ni bang la tlak lai. Khamhnak a hmumi vialte he vancung ah kan i tong lai i min an auh tikah kei zong ka um ve lai. Na um ve lai maw? Timi kha ma. Na ka lawng in kei zong ka um ve lai na ti. Na um lo sual sana poi lai a poi lai mu. Cucaah cun kha hla kha hla hruaitu nih kan hruai hna seh law kan sa lai cu ti. Hoi kan hla hruaitu hna kha an um maw? Guitar an tum hna seh law min na lo tikah kei zong ka um ve lai timi kha.